pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenog sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang parang sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asinplatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinplatika ni Philip Baracena. Tayo na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Tulay na tagumpay, tulay ng pagmamahala, tulay na nabibigay buhay. Dito na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino.
ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pamumumaka-bloom, tanggal amoy kulob sa bango ng charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bango kumaka-bloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, sunshine. Hello, bright for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, sunshine. Hello, bright for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose
and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika. Tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Hoy, pizza 9 na kita kan bulan na Hunyo, aldaw po kita Lunes.
Banya to sa lado technical, si Chabi na obra, sa information si Ricky Sagayap. O duman sa transmitter. Malumlum na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Malipot-lipot na dyan sa luwas. Kumusta sa mga parantabay niya to digdi sa probinsya kan Camarines Sur, dyan po sa tercer distrito ka na probinsya ni Albay. Dyan sa sentro ka na siyudad nin Iriga. Yan, siribot-sibot na ang mga magurang asin mga teachers sa mga pampublikong eskwelahan. Kailan sa formal ng pagpuon ka na brigada eskwela sa lambang eskwelahan. May panaagihan ko ang ibang mga eskwelahan dyan sa may Santiago Integrated School sa Santo Domingo o ita malinig na tulos. Nakul na nahawanan. Nahali na tulos itong mga duot dyan sa may gilid ka na tinampo. Magayon na bareta ini sabi nga ni Ken pagbungad pa sana kan brigada eskwela dakul na tulos nagkakaharaman kan mga magurang na mga nagbibrigada. May mga darang sighid, may bit-bit na sundang, aniba. Pero kung di ako napapasala, madurar po yun na sa laog ni na sarong simana ang brigada eskwela. Madali naman ang pentakasi ka na siyudad din Iriga. Maabot pong Biyernes, Hunyo 13. Nakol na mga aktibidades na pinagsasagibo po ang lokal na gobyerno kana siyudad nin Iriga ngonya na mga panahon. Yaon dyan so Miss Iriga, Miss Rinconada. Say daw ang mga maswerteng maggarana. Po sa naobserbaran tangon niya na pagkaldaw ini pong mga rehabilitation, repair ka na linya ka na tubig. Hindi sa may nagkapir ang mga shoulder ka na tinampo paghaling sentro, hindi sa may San Isidro, sa may San Nicolas, ining pag-repair. Kan mga linya na tubig ka na Prime Water Erga City Water District. Inisa nang sa may atubangan ka na Erga Central School, digdi sa barangay San Nicolas sa siyudad Pucan Iriga, garo abalang marhay. Si mana na baga, ninaabot ka na repair na yan. Ano tabuntulo na pag-repair ngon yan ka na Prime Water Erga City Water District, tig-uran na lamang. Busy na po ang mga tao, ang mga motorista. Mapuruna na ka na klase kan lambang mga eskwelahan. Dapat hidalion man ka na Prime Water Iriga City Water District ang mga pag-repair na ini ka na sa indang linya na tubig. Delikado po yan sa mga motorista niya to. Tapos minsan nagkakausapan na traffic. Lalo na po yung di sa may atubangan kan Iriga Central School. Ano daw niya ako garo kaabala. Ihaputa daw yan ki General Manager Loboy Corporal saka sa Prime Water, Iriga City Water District. Sa branch head ka na Prime Water. Ano
ano ta arog kayan ana sistema buntulon ana sa indang mga patrabaho. Dyan sa Barangay Santiago, digdi po sa Ciudad Can Irigat, ang Barit Water Works, abang kusog kan kupsit kan tubig. Mala, tani banganing mga posit kung minsan nagkakataranggal na baga. Pero nasobrahan man. Alagad, igwa pang mga porsyon dyan sa may patukad na parte ka na Santiago an mayo pang supply ni na tubig sagkod sa mga panahon na ini. O kung nigwa man turo na lang daan minaabot abot ang supply kan tubig. Nanda araw kaya na sistema kan mga water district digdi sa tuyang lugar. Dapat asikasuhon man ini kan system superintendent o kan manager kan Barit Water Works ta pero may bagang inuuranin na reklamo na Barit Water Works digdi po sa Santiago sa Ciudad Can Iriga. Iba okay man na sa indang serbisyo kundi may mga porsyon na abang sakit abuton kan tubig itong mga pasakat na dyan sa may Santiago sa Ciudad po Can Iriga. Aloy ng panahon dahil baga nare-resolveran na bagay na yan. Narisa ko pati garo nagpalangkaw kay itong sa watershed management P itong WMF Barit Water Works dyan po sa Barangay Santiago sa Ciudad Can Iriga. O base ito sa porsyento kung piraan binabayaran na singil sa laog nin sarong bulan. Ko lang kaya maintindihan kung paano ang pag re-rate ninda kay itong ibang mga pinagahagad na bayad additional fee sa Barit Water Works. Nasod man nagkaigwa man na barangay assembly dyan po sa Santiago sa Ciudad Can Iriga. Yan sa mismong covered court kana Santiago Integrated School. Hindi garo dikit man so tawong nag-aratindir ano daw an napag-urulayan duman. Pre yaon duman ana partisipasyon kan nagkapirang mga constituentes kana Barangay Santiago. Siyempre an Barangay Council sa pangingenot ni punong Barangay Manoy Digoy Salcedo. Hindi siyempre bibiklad ninda so sa indang mga accomplishment na naginibuhan man sa barangay. Garo rampante na naman bagaan paraludan na nyug dyan sa naunang bita ng barangay. Ano daw ang pinagigibo kan Philippine Coconut Authority kan Barangay Council ta garo pigtutulirar an pagparapalod ni nyug dyan sa Santiago digdi po sa Ciudad Can Iriga. Kaya ni ba dyan ang mga kabukidan, nagkakakaralbo na baga, ay ano na yan? Kaya man panganan, mahal na nga na nyo, kung mayo naman gugusihon, pig para paralod na, pig para purutol na. Ang makaulay ko kaya si punong barangay
Manoy Digoy Salcedo, ang sabi niya, nagpapaaraman niya sa kuya ang ibang mga mapaputol ninyo, kundi ang sinasabi niya, mga 50 sana, o kung pirang puon sana, ang problema, nagbabainting puon na dahil man pinapaaram sa barangay, kung pira talagang papalo doon. Ay, pambihira. Kaya, bakong makangalas kung magkakaralbo po ang makanyugan dyan sa Barangay Santiago. Dyan sabi man ni Mayo Digoy, bahala man nga sinda. Sinda man nga yan, kung kalbonin dan, sindang kanyugan, uubuson pa nindan sindang kanyugan, ay napangyayari pag-arog po kayan. Erak man, duman sa mga masurunod na henerasyon. So, potoro kan sa tuyang mga magiging kumbaga masurunod sa satuya. Ano pan aabuton, ano pan gugusihon kung arog na kayan. Dapat, dahil man kita nagkukondra sa pagpalod ka na nyog, kaya lang, dahil man panganaan. Ito lang ko tang mga, dahil na nagbuburungang gayo, kaya may mga helang na nyog. Pero kung pati itong mabunga pa, pagpaparaparalod, ay talagang patios yan. Bagay, sindaman ang materios sa bagay na ini. Baka umabutan panahon, mayo na lamang na mahiling na nagtitindog na nyog dyan sa Barangay Santiago. Yan po ang problema. Kung pinapabayaan kan mga nanunungdan. Hoy, kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banawan, Kana, Bula. Ki Jen Mortega dyan sa Balaugan, and siyempre ki dating Vice Mayor Vice Mayor pa yan, Nilo Totoy Malanyang, sa kuyang amigo si August Vergara, and congratulations man kay Mayor Nonoy Ibasco. Nasa linya man si Ate Glenn, pasok. Okay, salamat sabi karon kang Philip Liwat, maray na pagkaga sa mga nagantabay ko tuya. Ngunya na daw kan Lunes, sinubok ang gabos, enot ang kick-off kan Brigada Eskwela, ngunya na pagkaaga. Wala nga rin, nag-imbita sa laro kan media, duman sa Regional Office ng Department of Education. Kaya lang, pinagpunan, alas 6 pa lang, kasi bago may napagkaaga karon ng Philip. Sa biyahe pa lang talagang dahil na kita makakaabot sa tamang oras. Para mo man ang sitwasyon sa bulos ng trafiko, o dyan pag-abot, sa parte ka na Daraga, grabe, talagang traffic dyan. Maghapon man ang aktibidad, pero itong pinakamayor ng programa, ngunyan ko tang pagkaaga. Kung sa yaon ang amay na preparasyon, sa Lado Bagacan Department of Education Bicol sa pamamayo ni Regional Director Gilbert Sadsag. Yung trastor ko sa iba pang barata, ngunya na pagkaaga sa pinagsalibuman ng flag raising ceremony sa PRO5. Ining PRO5 na pinapamayuhan ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, nagkaigwa ka na pagtaon na recognition. Duman baga sa mga membros ng kapulisan na nagpailing ng kausayan at yung mga kumbaga katangi-tanging serbisyo sa sindang mga nasasakupan ng lugar. Pinagtawan kan medalya ng kagalingan, Sinda Police Lieutenant Colonel Edgar Asosea, PEMS Hani Mabini, PEMS Jojo Monsalve, asidman PSSG Raymond Trinidad, gabos inigikan sa Daraga Municipal Police Station. Mientras tanto, nag-ako naman yung medalya ng papuri, Sinda PSSG Roda ng Barrio, Headquarters Sorsogon, PPO, si PSSG Lea Chris Espiloy, as in PSSG Paul Aljon Lignes,
kan Legazpi City Police Station. Nasabit ng pagtaubaga din onra, patunay na padagos ang pag-utob kan Sir Upard sa beto na makapag-service ang serong riyon asin may malasakit, igwa kan integridad bilang parte kan programa ngunyan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na Bagong Pilipinas. Ang gusto ng pulis sa Bagong Pilipinas, ligtas ka. So yan ang programa ngunyan karon nagsilip. Katatapos pa sana kan flag ceremony sa grandstand kan PRO 5. So yung alda kan Lunes nagkakagawaning na recognition na kapulisan hindi sa Bicol o na po naman sa mga may naginibuhan, may mga accomplishments. So senda pong kanya-kanyang ipatura. So congratulations sa kanyang mga pinagpapaabot sa nasambit na pong kapulisan para po sa programa ngunyan na Magkaldaw. Sa otro Lunes, dahil niya parang kung naman ini pong sa tuyang magiging bisita dyan baga sa Kuyan, Kampo kan PNP Bicol. So, ngunyan na Pagkaldaw, iyo po nga ni pinagsiguro ang Department of Information and Communication Technology Region 5 na maayos ang supply kan internet para po sa pinagsasagibong coverage or na po sa lado kan media sa nationwide kick-off kan Brigada Eskwela 2025. Diyan ini sa parte kan Bakakay East Central School sa Bakakay, Albay, ngunyan na pagkaaga. Bakulang mga taga-Department of Education ang kabalidigdi kundi man lain na ahensya kan sa tuyang gobyerno, silang nasanakan ang Philippine National Police, sa Bureau of Fire Protection, at iba pang ahensya na sa indang katuwang sa naunang bitan ng programa. Kamasunod na kuya, si Mana, marali ka na po sa eskwela. Pero sa ngayon, ang pinagkakasalibutan ay ining Brigada Eskwela 2025. Yan ang sa tuyang dagdag na informasyon karon silip sa imong programa gikan sa location Lanadian Institute. Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Kapit sa kick-off ka na Brigada Eskwela ngunya na Pagkaldaw. Kumusta kaya ki Director Gilbert Sadsad? Oy, belated happy birthday pala ki School Division Superintendent Dr. Manny Di Guzman kana DepEd digdipo sa Erga City Schools Division. Mana po kitang 32 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Mataw subot nin reward ang lokal na gobyerno kana Banawanen Pili Camarines Sur para sa makakapagtukdo sa mga suspetsado sa naggadan sa kapitan kan Barangay San Juan sa naon ng bitan ng Banawaan. Magarumduman binisto ang biktima na Sinerio Brazal, barangay kapitan kan naon ng bitan ng barangay na nagsapon ng tama kan badil sa manlaylay na parte kan sa iyang lawas na nagresulta sa iyang tulos na kagadanan. Digon ki Tom Bongalunta Jr., alkalde kan LGU sa Banawan kan Pili, pigpahayag kay ni na nag-ulay sinda kan Finance Committee kung saan igwanen available na pundo para sa reward na mapakol sa 100,000 pesos kan makakapagtukdo sa mga suspect sa nagadaan sa naorang bitan ng kapitan. Igon ki Bongalunta padagos pa na pig-aaram na motibo sa krimen. Mientras tanto, padagos ang sindang pangapudan sa publiko na kung isaymanan may posibleng pagkakabisto na iyo ang nasa likod ka na krimen, tulos ining ipaaram sa mga otoridad urog na taan sa indang Banawaan ang pigko-konsiderar na sarong peaceful municipality digdi sa Rion kan Bicol. At
Bata peaceful, may piggagada na kapitan, Liga President pa ay ano na yan? Pero bako na yan makatutubod kaya ito, igwa naman po dyan nagkapir ang mga barangay official saan ginadan. Tapos itong hindi ako napapasala. So, baro dating vice mayor dyan. Basta na apelyido niya, Divina Gracia. Ano na daw so kaso ka ito? Karumayo man, lista sa tubig. Kaya ini po ang dakulang kumbaga hamon sa linyada kan Philippine National Police. Dapat maresolberan ang mga arog kaining kaso, krimen na nangyayari dyan sa naunang bita ng Banwaan, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, ta capital town. Aprobado naman pala na 70 milyones na pesos sa 2,000 budget kan development kan National Irrigation Administration kining Naya Road na mapuon hali dyan sa barangay San Agustin, San Isidro, San Nicolas ana phase 1 sharing po ini dyan sa Banwaan kan Buhi. Ini sa dakulang proyekto na pinaghihinguha na ma-realisar, ma-implementar. Pinaghihinguha ni Congressman Migs Villaperte o ini pong inaapod na Long Beach Road. Tapos ini pong mga tulay na proyekto hindi po sa Rinconada area. Pahinanyog niya to ang mga pahayag dyan ni Congressman Migs Villaperte dapit sa mga nagkakapirang tulay na i-implementar kan Congress o sa paagi kan DPWH na nakonsider kan Congressman kan 5th District kan Camarines Sur. Magandang araw po sa inyong lahat. Una, ang aking walang sawang pagpapasalamat sa tulong at suporta po ninyo sa akin. Talaga naman lang, lahat ng aking mga nakaka-meeting, nakakausap, lahat ng aking pinupuntahan, una ko pong sinasabi, again, walang sawa, pagpapasalamat. Dahil sa overwhelming mandate na binigay po ninyo sa akin, na talaga naman po, my heart is filled with gratitude. Mas lalo pa po nating gagalingan, mas lalo pa po nating sisipagan nang sa ganun ang ating mga vision for Rinconada, for Camarines Sur, lahat mangyari. Sabi nga, back to work na po tayo, pero sa akin, continue to work. Ngayon, ang ating pong papag-usapan ay ang mga tulay na mga pinapagawa po natin sa Rinconada area. Number 1, yung malapit na matapos, in fact, nadadaanan na ng mga motorists, yung Santa Justina to Salay Bridge. Ito po, napakalaking shortcut para po sa mga residente ng Buhi. Lalong-lalo na, pag bumabagyo, bumabaha, hindi na kailangan umikot sa Banwaan, napakalaking ginhawa para sa mga Buhi nun. So yan po, patapos na ang ongoing yung Sawaras Bridge. Update,
Sabi ng DPWH, 8 girder na po ang nailatag at ang in place na. At tuloy-tuloy ang patrabaho, non-stop. At masasabi po natin, mas matibay na tulay ang ating pinapagawa kumpara sa unang Waras Bridge na panahon pa ng mga Amerikanong napagawa. If I'm not mistaken, 1913, the year when it was built, connecting Baaw to Iriga City. Ngayon, mas matibay, mas malakas, mas pangmatagalan. Patapos, ongoing, at ang mga isusunod, yung nawasak na spillway sa Kabanbanan, Balatan, nung Bagyong Christine, gagawin na po nating tulay. Bakit? Pasado sa studies ng DPWH, yung lupa, lumalakas ang tubig na agos sa ilalim ng Kabanbanan area. Kaya instead of rebuilding a spillway, upgrade to a bridge. Nang sa ganon, mas matibay, mas malakas, at mas safe para po sa mga taga-Balatan. Marami pa po. Importante, slowly but surely, napapatunayan po natin na we are capable in building better roads, better road accesses at bridges para po sa Rinconada, para sa Camarines Sur. Isa po yung sa Bayan ng Bula, bagong bayan connecting the Poblacion area, bagong entry point sa Bayan ng Bula. Another, Santa Teresita Iriga, Pasiring Pugay, Baaw. Matagal na po yung hihintay, bagong access, papasok ng Upland Baaw. So mga ganyan, may kasabihan, sana all, totoo po yan. Pero asahan po ninyo, iisa-isahin po natin yan, paglalaban po natin ng budget at funding, at asahan po ninyo, nandito po tayo para magtrabaho, para magbigay ng long-lasting quality of life and magandang vision para sa Rinconada area. Muli, dreaming big for Rinconada, Migs Villaferte. Yan po ang mga proyektong ilalatag ni Congressman Migs Villaferte kan 5th District kan Camarines Sur, mga tulay, tinampo, asin iba pa, kaibahan pa nga ni itong manunungod baga sa pag-aprobar naman kan Baaw Community College bilang Rinconada State College digdi po sa Rinconada area. Taman kay Konsal Manoloksano Luzon kana banuan po ni Nabua. Siyempre kay Vice Governor Sal Portuno, asin man kay dating Congressman Sal Portuno Jr. Kay Angelo de Villa, asin man kay Rone Maestrado. Yan sa Barangay Inapatan, Nabua. Siyempre kay Engineer Nilo Salazar dyan sa Pagbubungon, Santo Domingo sa Banuan, kana Nabua. Pagirumdum po na provincial government ka na Camarines Sur sa paagi ni Governor Luigi Villaferte na magin alerto na mga yaon sa local government units ining mga sa disaster o ining mga municipal disaster risk reduction management council manlain-lain na lugar, banwaan, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Ilan sa warak-warak na makusog na pagbagunas kan uran, digdi po sa satuyang riyon sa Bicol.
Oy, happy birthday Mampalan ki Provincial Director kan Department of Trade and Industry digdi po sa probinsya kan Camarines Sur ki Director G. Percival Ablan. Ingat po na mga motorista, taiguan naman pong nangyaring aksidente sa bihikulo dyan sa Palsong sa Banuan kan Bula, Camarines Sur. Ngunyan pa sa nang pagkaaga. Igiling ko sa video intero bagang rikmi an inutan kan bihikulo. Halos malukab ang bumper kan autong pula. Na kaduman bagan auto sa gilid kan tinampo sa maduot na lugar. Sabi kan iba, halo yun daan rescue. Ay, pambira. May kabanggaan pala nini, kundi dahil ko na baga nahiling digdi. So, kabanggaan. Napasain na. Tapos sabi kan iba man, pagal kan rescue, dakol ning tao, puro video. Buhay ang importante, ay pambihira. Rescue on tulo, subuhay kan tao, bakong pagparabidyohan sa na, kamuman daw ay. Ang nibaman kaya, mga osisero, sige sa naman ang pipicture, bibidyo. Imbes na tabangan na, so na aksidente, mag-apod na din na ma-rescue, ambulance, o kaya mga miyembros kan PNP, iba man, ang inaaratuman po kan iba. Ay pambihirang buhay tayo sa Pilipinas. Paano yan matatabangan? Itong na-aksidente, kung narog ka yan, sa indo pong ginigiribo. Pinutunta, so buhay kang tao, so na-aksidenteng tao. Importante ang buhay, dapat itulos ang agapan. Minsan iba man kaya ang nangyayari pag araw kayo ning may mga aksidente po digdi sa satuya, imbis na mailigtas, mailibre sa grabing kaipuhan kan mga arog kayan itong tabang kan sa tuyang mga kababayan kan mga nanunungda na dapat asikasuhon tulos kung igwanin na nangyayari pong aksidente ba kung pagparapirikturan sana pagparabiridyohan pakupuyan ang kaipuhan dyan kaipuhan man na videoan, picturean pero kung halos gabos na kamo dyan nagbibidyo, nagpipicture man po yan makakatabang duman sa mga na-aksidente pag-arog ka yan. Imbis nakakapakunyam pa yan, pagabat. Tapos duman man sa National Highway kan Barangay Mayon, Daraga Albay, Guama na Toyota Innova Sinbas. Dinodalan man na lubutan kan bus kan Toyota Innova ay pambihira. Puro na sa nabaga aksidente na nangyayari. Kaya ingat-ingat po sa tuyang mga driver.
mahal na tinampong niyan na nagpapara uran-uran. Mantang dumanman sa Sarong Beach, dyan po sa Albay, duman sa Manito, nadukutanin sa labay o jellyfish ang braso kan sarong babae mentras inian nagpaparigos sa Sarong Beach duman sa Manito Albay bandang alas 10 sa 9 nin pagkaaga kasudma tulos manin nin pinagarespondihan kan Manito Disaster Risk Reduction and Management Office asin pinagadara sa hospital. Tapos ini pong House Bill 9314 ining susulong nagibuhon ng Rinconada State College and Bao Community College and pasado na sa ikaduwang pagbasa duman sa Senado. Inian pinagtutulod ni Congressman Migs Villaferte sinman Congressman Elre Villaferte na nagkamauutan kan nasambit ng resolution iyoan mas paiwason pa asin iranian edukasyon sa mga taga-Rinconada sa ikalamang distrito kan probinsya nin Camarines Sur. Dangan ini pong nagluwas na subot pinagsuspendian klase dahilan sa MPAX iyoan pinahimutikan man kan Department of Education digdi po sa satuyang rehiyon. Pinahimutikan kan Department of Education na nagwawarak na post sa social media dapit sa subuot pagsuspendikan klase sa maabot na reskulan dahilan sa monkeypox. Iwat pinagirumdum kan DepEd ang publiko na mag-ingat asin magin mapagmatsyag laban sa misinformation. Kaya may mga tao man na mayong mga maginibo sa buhay nagpaparuluwasan iba nin fake news. Bayad ng sadi pati ka na to minsan lang dali man magtubod ka ibang kababayan niya to. Ako bagang aramon muna kung totoo ba ko kung di yan iba lalong lalo na po itong yaon dyan sa mga remote na barangay. Turubod man tulos kana bareta. Dapat aramon ta muna kung totoo ba ko ang nagluluwas na impormasyon ta dipisil yan. Nasa 12 pala na kandidatan magraralaban-laban na sa search for Miss Iriga Miss Rinconada ngunya na taon. Hindi po sa gigibuhon na
final na pagpili o pinal na pagpili kan mga manggagarana. Kung napapasala sa maabot na Miyerkules, maaaraman na kung isay ang mga maswerteng manggagarana sa Miss Iriga Miss Rinconada 2025. Narakulang premyo po ang naghaharalat. Duman ka na Land Transportation Office dakulang o sarong dakulang lakdang dapit sa digitalization na ilulunsar kan LTO sa pagikan LTO tracker sarong digital tool na nagtataong dalan sa real-time tracking kana license plates asin man lisensya. Kini hatod ka na home delivery sa tabang man kan mga accredited couriers. Sa direktiba ni Presidente Marcos nagibuhon mas harani asin epesyente ang serbisyo kan gobyerno tinawan duon man o tinawan direksyon ni DOTR Secretary Benz Dizon asin man LTO Chief Attorney Baygor Mendoza II ang proyektong ini tayong masiguro ang real-time tracking asin mapakarahayan paghahatod ka na gamit ang www.ltotracker.com. Buksan sa nasubot ang www.ltotracker.com asin pwedeng mag-check kan status kan plaka asin lisensya, i-update ang address asin mag-book kan home delivery gamit ang lehitimong courier partner kan LTO. Sarong abot kamot na convenience para sa lambang motorista. Ini pong LTO issues SCOs versus 205 driving school for various violations. 88 more LTO local official asked to explain in continuing drive for road safety. Sigun sa LTO sa indang continuing crackdown against persons and entities undermining transparency and good governance in relation to the instruction of President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. to ensure road safety, the Land Transportation Office, under the guidance of Department of Transportation, Secretary Benz Dizon, has been issuing show cause orders against 205 driving schools nationwide for tampering with the computer system to accommodate additional student drivers more than the daily limitations set by the agency and other violations. Ay ginigiribo na naman palang kalukuhan ini pong mga driving school. At the same time, LTO Chief Assistant Secretary Attorney Baygor de Mendoza III disclosed that at least 88 heads of LTO district offices will be asked to explain on why these various offenses were either tolerated or not immediately addressed. Among the violations were tinkering with their access to the Land Transportation Management System to upload more theoretical driving course (TDC) and practical driving course (PDC) certificates for their clients more than the daily limits set by the LTO, issuing the two certificates despite non-completion of the required hours and non-appearance issuing of the PDC and TDC certificates. Both the TDC and PDC certificates are major requirements in applying for driver's license. Sigon kay Secretary Dizon, nagbabala tayo noon pa na hindi na pwedeng ngayon ang mga kalukuhang ganito dahil buhay ng mga road users ang nakataya dito. Under the watch of Secretary Dizon, nakuha natin ang buong suporta upang maging mas agresibo laban sa mga taong nasa likod nito
sigun man ki Asik Mendoza. Last month, it was recalled that more than 100 driving schools were suspended for various offenses relating to anomalous issuance of TDC and PDC. A crackdown on airing driving school was the result of the aggressive crackdown against those involved in illegal activities relating to road safety advocacy under the Bagong Pilipinas. On Friday, June 6, Asik Mendoza announced that around 40 heads of LTO district offices were asked to explain why they should not be punished over the illegal transfer of ownership of motor vehicles confiscated in police operations. The following day, Asik Mendoza disclosed that the LTO will be issuing SCOs against 160 medical clinics for non-appearance, issuance of medical certificates to applicants for driver's license. Tuloy-tuloy na ito dahil ang instruksyon ng ating Pangulo at Secretary Dizon ay linisin ang LTO upang matiyak na maayos ang serbisyo at matiyak ang kaligtasan ng lahat ng road users, sigon kay Asik Mendoza. This should serve as a stern warning to those who are still engaged in these kinds of illegal activities to do the right thing. Otherwise, we will run after you, he stressed. Kaya antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Nakagain ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo
publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog gan kabilya, angle bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad asin sigurado nasa tamang standards asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto sa Gungunyan. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad. Introducing M. Luelier's newest iwas scam service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ng online shopping with ShopSafe. Download the Mcash app now or visit mluelier.com to learn more about it. Shop smart, sell safe with ShopSafe. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Ikuha na kitang 7 minutos. Makalampasan ang alas 9 nin pagkaaga. Kung narog ba kaya na panahon marulom-lum sana basta day magparauran, okay lang. Aning matawan manin magayon na panahon ang mga nagbibrigada ngunya na pagkaaldaw kundi hapdi sa naman ang iba po dyan. Tapos ini pong pahayag na Land Transportation Office digdi sa Bicol dapit sa Road Safety Alert padagos ng pinapakusog na LTO Bicol ang kampanya para sa kaligtasan sa tinampo. Nganing mamantinir ang kaligtasan asin disiplina sa tinampo, mas pinahigot kan LTO Bicol ang kampanya sa enterong riyon kabilang sa mga lakdang ang mas madalas na checkpoints, roadside inspections, asin mga information campaign tanganing pagrumdumon ang mga motorista sa indang mga responsibilidad asin maiwasan ang mga aksidente. Ang mga inisyatibong ini ang pinagsasagibo sa irarum kan pamamayo ni Regional Director Alan Castillejos asin man ERD Vincent Nato na aktibong nakikipagtabangan sa mga lokal na gobyerno asin iba pang ahensya tanganing maipautob ang mga kamauutan kan ahensya sa indang kampanya. Ang mga lakdang na iniiyon kasunod naman sa direktiba ng DOTR Secretary Benz Dizon
asinman LTO Assistant Secretary Attorney Baigor de Mendoza II bilang parte kan pangnasyon na kampanya para sa mas ligtas asin tultul na bulos kan trapiko. Tapos ini pong manunungod sa modus kan nagkapirang mga medical clinics gun ki Asik Mendoza nag ordena na presidente pitigdi sa modus kan o ining non-appearance issuance of medical certificates imbelto ana 160 medical clinics. Sigon sa instruksyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., run after those who compromise road safety, the Land Transportation Office under the guidance of Department of Transportation Secretary Benz Dizon has started the investigation against 160 medical clinics across the country over reports of anomalous issuance of medical certificates. LTO Chief Assistant Secretary Attorney Baigor de Mendoza II said a medical certificate is a major requirement to get a driver's license, and the reports that the agency received was that the airing LTO accredited medical clinics are engaged in non-appearance issuance of medical certificates. Sigon pa kay Asik Mendoza, malinaw na dai malinaw na daw dai ka magpa-check up sa mga clinics na ini basta willing kang magbayad iyo an may isyuhan kanin medical certificates. Ini ana bakong tama sin pinag sisiguro na lalapak gunindaan na mga ini sigun pa sa sekretaryo. Sigun kay Mendoza, pinagsabi man ni Secretary Dizon na tulos mag-order ang LTO na magpreparar kan gabos na magkakanigang administrative asin man criminal charges laban sa mga embelto. Kabilang ang doktor asin mga nakapirma sa non-appearance medical certificates. Yan ang patanid kan DOTR asin man kan Land Transportation Office duman po sa 160 medical clinics. Naigwa palan mga ginigibong kalokohan. Ay ano na yan? Iba talaga ang Pinoy. Pati na yung mga sa driving school, may mga kalokohan man, may mga modus. Ayaw nang padumananan sa tuyang mga kababayan. Di po kaya sa tuyang nasyon kung minsan nagrarainar ang mga panluloko. Imbes na tultulon ang sendang mga trabaho tanganing matabangan sa mga makuha ng driver's license. O ita kinukunyan pa ini-illegal. At ang aning sinasakit na sa pagpara kukuha ng driver's license na nadagdaga na kayo ng mga driving school. Pero okay lang yan na at least dahil ka basta makakakuha ng driver's license kung dahil ka mag-agi sa mga driving school. Kan panahon man ka, kadakol po baga kan fixer sa LTO. Dawa dahil ka tataw magmaneho, makakakuha ka ng driver's license. Kaya ngunyan, naghigpit ang LTO, pabor kita dyan, masakit, unfair man yan, duman po sa mga naggagastos. Para mas na makakuha ng driver's license, saka nagpapagal, talagang naggigibonin paagi para makakuha ng driver's license,
Dapat tataw magmaniho, masakit man yan. May driver's license ka, dahil ka man tataw magmaniho, inutil. Aanuhon mo man talaga ang driver's license kung makuha ka, tapos dahil mo man magagamit. Ang driver's license po, saro ini sa ID na talagang pag-abot sa mga transaksyon, inuunra. Daog ang ibang mga identification card. Kaya kita saludo na talagang dapat sarao na maray antes makakuha ng driver's license ang sarong persona. Ini po ka nagagamit sa mga importanteng transaksyon, tinutubudan. Bakong arog ka national ID system, pag ginamit mo, ay, ano man gaya yan, may nasabi pa nga ning arog ka yan, ano ba? Ano man yung ID yan? Alagad, bago mo nakuhaan national ID, nahali sa Philippine Statistics Authority kumpirang taon. Pero ngunyan garo madali naman may mga online po kita pati nga yan pagkuha kan authentication hali dyan sa PSA kan birth certificate o ining marriage certificate o ano pa man ang mga certificate na kinukuha dyan sa PSA, madali na. Sa paagikan online, medyo mahal-mahal lang. Pinagde-deliver na nga ni mismo sa imong harong. Mabayad ka lang, digdi sa mga nag-o-online. Di man po sa NBI, medyo oro abala kung may kaparehas kang apelyido. Kaparehas kang pangaran na talagang sinasara man na maray dyan sa National Bureau of Investigation kung makuha ka ng NBI clearance. Hoy, duman pala sa mga day nakakaaram kan opisina kan National Bureau of Investigation bako na po ining sa Kataid kan headquarters kan PNP digdi sa sentro kan syudad din Iriga kundi iyao na sa Barangay San Isidro an opisina kan National Bureau of Investigation. Report! Ano, nasa linya man si Chingsi. Pasok. Magandang umaga mga kababayan kong Bicolano. Yan ako digdi sa atubangan kang Film Center of the Philippines kung saan nagtipon-tipon ang mga civil society, mga grupo ni mga Pilipino na gustong pagpatuloy ang paglilitis sa impeachment proceeding ni Sara. Yaon digdi ang ATOM, ang Akbayan Party, pati ang ML. Magsisimula na po silang magdaos ng kanilang marcha, hindi bilang protesta, kundi bilang mamamayang Pilipino ay dapat talagang ipagpatuloy ang paglilitis kay Sara Duterte sa impeachment dahil yan nasa saligang batas natin. Yan lang po ang may bibigay ko ako bilang Pilipino, mamamayang Pilipino. Aking sasama ko sa pagmamarcha mula dito sa Film Center of the Philippines hanggang sa Senado, hanggang sa building ng Senado. Yan lamang po ang may report ko sa inyo. Ito po si Chingsi, buhat dito sa Film Center of the Philippines, Manila. Okay lang po, sir. Go ahead pa, kung igwa pa. Nadakol na. Perang tawo na yaon dyan. Ano, nahiling mo na si ML. Yaon din ang ML. Ang ATOM,
ang Akbayan Party List, yaon digdi. O si Congresswoman elect Laila de Lima, nahiling muna tabi dyan, Chingsi. Mayo pa siguro. At dyan pa to si Congresswoman Laila de Lima. Oo, yaon pa. Mga pirang persona na yaon dyan. Ang mga yaon digdi, ang Atom, yung alam mo yung ano nilang Ninoy Aquino, ni Butch Aquino, yung Atom, yung Akbayan Party List, ni Shil Jokno, pati yung ML ni Laila de Lima. Saka mga kaparean, nandito na. Yaon na digdit, magmamarcha na to papunta doon sa Senado. Ano, dakol na, tao dyan, pira na daw sa bilang mo. Kadakol ng tao digdi, humigit kumulang to, nasa mga 5,000 na siguro, baka sa atin, baka mag 10,000 na to. Ay talagang kasyahan na. Oo. Magsisimula na yan. Simula ngayong Pitsa 9 hanggang Pitsa 11. Kadakol, ipopost ko na lang sa ating PN Messenger ang retrato kan mga nagtibadigdi sa kilos protesta na para litisin natin Inday Sara. Ingat-ingat ka dyan, baka maligis ka. Yo. Sige. Diba makapula ako ngayon sa ngayong Huwebes. Okay, mapalos. Ito po si Singsi, nagpaparita hali sa Film Center the Philippines, Manila. Report! Yan po si Chingsi hali pa duman sa Film Center duman sa Metro Manila. Lapit sa gigibuhon na hero protesta. Nanganing kumbaga itulod kana sinambit ng grupo an dapit sa pagpapadagos kana impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Dakol po mga naghihiriro ng grupo dapit sa gusto na nindang maaraman talaga kung idadagos o dai impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Iba atat na. Ano na ngayon ginigibukan Senado ni Senate President Chis Escudero sa bagay na ini? Nagpaparahalat pa na magkaigwanin protesta. Tapos maghiroan na nagkakapirang mga grupo digdi sa tuyang nasyon, grupo kan mga abogado, kan mga yaon sa akadem, iba pong mga senador, ibang mga congressman, and siyempre ibang mga namamanwaan na gustong maaraman na kung ano magiging desisyon dapit digdi sa impeachment trial kung idadagos ini o dai. Duwang bagay sa naman ang tao naghahalat kay ni babasura na o ipapadagos pa. Taan mga Pilipino gustong maaraman kung ano ang talagaan na stand digdi ka na Senado. Nasigan bari-bari ni Senate President Chis Escudero. Ano ngayon nasa likod kay ni ki Senador Chis Escudero bari-bari ang tindog. Kita saludo kan mga nagtalikod na panahon digdi ki Senador Chis Escudero, pero ngunyan pati ako nagbabari naman kan sa yang kan sa ko yang tindogon dapit sa bagay na ini. Siyempre tao inaabangan ano nga ya impeachment trial na ini. Pagkatapos puunan karo mawawaraan sa nanin kamanungdanan, nagpaparahalat pa na maghiro protesta sa tuyang mga kababayan na mga Pilipino. Dapat may paninindugan na desisyon Senado digdi na bakong bari-bari.
Yan po ang pinagahalat kan mga namamanawaan na Pilipino kung ano na ang status kay ni. Magpaparasayang kita nin panahon, oras, kung dahil man sana ini mayo man sanang marhay nakaaabtan. Lugi digdi po ang mga Pilipino, kita ang mga Pilipinong nagtitios. Maray sindat, mga hayahay perman buhay. Paano man kita ng mga naglalapigot, nagbubuwis para sana may isweldo sa sainda. Saan pinagahalat kan mga Pilipino. So, sabi nga ni kan, serbisyong totoo. Bakong serbisyong laygay. Laygay bagaan impeachment trial. Pwede man na desisyonan na kung ano-ano pang mga alibay. Ay ano nang buhay tayo ni digdi po sa Pilipinas. Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Ang nangyayari po, imbes na matabangan ang mga Pilipino, piniperwisyo pa ka na Senado. Na sa tuyang mga kababayan na imbes na mga makapaghanap buhay na tol-tol, nag-aabang digdi sa magiging desisyon ka na Senado dapit sa impeachment trial kontra kay Vice President Sara Duterte. Kaya ito baga, may mga nangyari naman ng mga impeachment trial. Bako manaarog kay ni. Kumbaga nagihiro. Ini bigla kayang luminamya. Hey, mo maaraman kung may direksyon o mayo. Kaya nga naisiginan post ni dating Vice Mayor Sir Norman Badjola kan Banuanin Baaw. Mga post pati niya may kasuyaan digdi kay Senate President Chis Escudero. Naturingan pa man talagang Bicolano. Dapat patunayan mo urago na Bicolano bakong kumbaga naglulos kayo garon mga desisyon mo sa bakla. Doble kara. Ay inda pag-arog po kayan. Tapos pabor-paboran ka pa man kayong saro man nagpapara sagin-sagin Bicolano. Si Senador Robin Padilla ay tapos kaya dyan nagkakaurula imbes na mapakarayan na Senado ngunya iiba na bagaan na dalagan kumpara kan mga Senado kan panahon. Kaya ito ang Senado may paninindugan saka may direksyon pero ngunyan na ibang marhay. Taman tinatawadan ang kakayahan kan mga senador na Bicolano talagang mga oragon kaya lang kung igwa ng ginahalong kauragan kaya una dyan ang problema bako na yan oragon kauragan kalokohan ang pinaggigibo imbes na tultulon ang dalagan kan Senado pinipiripit nindoan mga nangyayari dyan sa Senado. At ang aning aniba dyan, burubunggo na kung saan maduman. Kung isa yan, kumbaga isa yan susurogon, nararama ka nima. Kundi may mga sagin-sagin dyan, nagsusurog, tapos biglang mabirik ang tambod. Iba kung arog ka yan, kamo pinili na dapat magserbi ng tultol sa mga Pilipino. Kamo ang inaasahan na
kumbaga mabangon kan Pilipinas ba kung tunod kan Pilipinas. Ang nangyayari, patunod ang iba po mga senador niya to. Hoy, kumusta man dyan sa Banuan ka na Balatan na Camarines Sur? Kumusta na kaya si Mayor-elect Domingo Ablitier Jr.? Kaso sa iyang mga pag-iriba dyan sa Banuan ka na Balatan, anoan aasahan man kan taga Balatan ta mabag-ong kunya na sinda. Administrasyon. Sabi ni Sir Norman Badjola, kondire madagos ka Miyerkules at trial, partly to blame si PBBM. Tabaga na uda siya interest na papanimbagon si Inday. Ay tapos pag-arog kayan, ini man ka si Presidente Bongbong Marcos, pero pa si para sana, pero mayo lang siyang aram. Kapit digdi sa impeachment trial na ini. Tapos kung nagsasawong-sawong pa manan sa iyang tugang si Senadora Amy Marcos sa rooman ini na nagpaparibong pa ay mamaraman ang dalagan kung surog ki BBM sa iyang tugang o surog ki Inday Sara. Sa iba man po ang gusto kayo din paluwaso ni Senadora Amy Marcos. Paano po kitang 31 minutos, makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Sabi po digdikan dating Vice Mayor kan Banuanin Baaw, issue a impeachment kin public accountability na dapat issue ka lambang usad, issue ka na mamanuaan, saka issue ka esensya ka demokrasya. So yan baga na puntong uyan para kanako nagkulang si PBBM. Dapat sin kolor politika kundi pagpreserbar ka konstitusyon ka mga demokratikong institusyon sa kaka-prinsipyo kin public accountability. Dapat kaya ang pinaka sopas digdi sunodon sa napuan konstitusyon kung ano nakapalaman. Ang nangyayari po kaya kay Senate President Escudero garo nagsasadiring konstitusyon. Yan po ang obserbasyon ko sa iya. Aram na nakapalaman sa konstitusyon kung ano-ano pa man ang pigpaparaalibay niya. Kung sunodon sa naan nakapalaman sa konstitusyon, dapit sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte, ay dahil ni mapara ralawig. Dahil maruluwas ang kung ano-anong mga isyo. Nagpaparadakol po ang isyu ta daiman sinusunod so tamang proseso na yaon sa konstitusyon. Kapit digdi sa impeachment trial na ini. Iyon na nga ni yan, kumbaga may mga personal na interes kaya ang ibang mga senador. Pag-abot sa usipo na ini kan impeachment trial. Tapos siyempre may mga nasa likod ka ini na nagpapahiro.
kumbaga digdi kaya mariresamo na tulos na amay an pamumulitika. Pero aantisipara na ninda an 2028 national election. Siyempre, poproteheran ninda so sa indang mga personal na interest, tapos ang poder. Pero pag napasala digdi si Senate President Chess Escudero sa iyang desisyon, may paglalagyan siya. Yan ang masasabi ko sa nakayan. May kamumugtakan siya sa bagay na ini. Kumbaga, dahil niya sinusunod so tamang proseso kan impeachment trial. Sayang, saro pa naman siya na madunong na Bicolano. Kundi minsan kaya kadakol po mga Bicolano na iba nasobrahan na nindunong lawos. So saro man dyan, si Attorney Salvador Panelo. Ay inda kung ano man bagan pigpaparataram kay to, lawos man baga. Ay inda, kaya imbes na mapakarhay ang mga Bicolano, nasobrahan na po nin mga dunong. Dapat so, tamang dunong sana, magsunod kita sa tamang proseso. Kung ano nakapalaman sa lay, sunodon ta. Tanganing dahil kita pagparadudahan ka na sa tuyang mga kababayan. Dahil nahahali ang duda pag-arog po kay niyan dalagan, mentalidad ka na sarong senador. Na mga panahon na bako pa ining Senate President si Chis Escudero, maray man baga sudalagan kan otak ka ini. Maging Senate President na iba na so dalagan kan sa iyang isip. Dapat wag magbago giliw. Sabi sa mga taga-boy, yo dati sa nangani. Pangirit pati ako kay ano yan, yung palang si Arsobispo Andrio Rex Alarcon. Makonsuelo man pala nini si Archbishop. Yaon po siya kan Sabado duman sa renewal kan mga lay minister as in collector and sila Domos D dyan sa Iriga City Sports Complex. Na haloy-haloy so sa iyang homilia ta siya mismo napapangirit kung nagtataram naman sa iyang mga pinagsasambit. Hindi nga sa ano yan pinaghihingo ako man nga makanood nin magtagaring kunada. Diyan nga sa Banwaan kan ba ang mga taramon sindi suyan sadto pisuyan, pisadto. Pati dyan ang pangirit. Yan man niya sa Banwaan kan ba to? Ratatatatat. Ay, ang pinakadipisil niyan, tataramon sa buhi. Kaya masabi ko sa nangaya, laustik, lauyay. So, sabi niya manunungod sa iyang homilia kamo ngaya bilang mga kumbaga itong pinagsasabi ka na liturhiya na ang gustong sabihon people work ang tao ngaya mag-serbi sa kagurangnan magserbi sa tao and sa kagurangnan. Minsan ngaya an
iba na nagsiserbi, lalong-lalo na nga kamong mga ministro o mga lay minister. Pati nga kaming mga kapadian, kapos nga yan na nagsiserbi sa simbahan, dapat nga kumbaga mapakumbaba. Pro people para sa tao ngaya. Minsan nga dyan, igwang papiling VIP, ang ibang yung managsiserbi sa simbahan. Igwang nga yung halimbawa sa rong PWD na day nakatukaw, imbis nga yung tawanin tukawan, yun ang patukaw. Dahil lamang nga nabibis all ang iba. Iba kaya ang iniisip pa-VIP pag nagsiserbi sa simbahan ang gustong sabihin ni Arsobispo. Bako ngayang arog kayan, kumbaga ipahiling ang kapakumbabaan. Bilang nga kamo mga public servant. Public servant kan kagurangnan. Para po kitang 41 minutos, makalampas ang alas 9 na pagkaaga. Antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose
Rose Papaya. Iguaning double whitening ken papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Hoy, good morning palan kay Juby Gonzales Lotibio. Asin man Ma'am Esther Gonowon Ampungan nagawawatsing po sinda sa tuya. Taman dyan sa Panuan kan Baaw kay Mading Rosa Batan dyan sa Barangay Salvacion asin man kay Miss Ana Pruel. Siyempre kay punong Barangay Nini Ablan and Manay Munching Maglapid dyan po sa Barangay San Jose. Binidaman ka na sarong content creator sa Dubai na si Carolina Agata San Kiwets o bistado bilang surfing Barbie na pagkaput niya ka na bandera kan Pilipinas mentras na surf. Nag-animanin magkahalong reaksyon halis sa mga Pinoy ang nasambit ng video kabilang na pagtuyaw sa paggamit kay Nikan Bandera sina na pagsuporta sa ginibo ni San Kiwits. Mientras sinabi man ni Surfing Barbie na paagi niya ini sa pagpupugay sa kulturang Pilipino nilang tamay mga Pinoy man sa indang team. Asin nagpasalamat man siya sa mga suportang nare-receive niya sa publiko. Sa iya, feeling blessed and honored for all the love received on the last video. Thank you, Philippines. I decided to create the video with the Philippine flag as my team members are from Philippines and we wanted to honor Filipino culture and community, especially here in the UAE, where the Filipino community is such a vibrant and essential part of society, sigun pa kay San Kiwits. As of this writing, nag-aabot na subuot sa 23.4 milyones ang views kan nasambit ng video. Kumbaga, pinag-uurgulyo niya ang bandera kan Nasyon Pilipinas. Kaya lang, pag-abot digdi sa arog kayo ng bagay, ano taan iba? Na mga Pilipino, lalong-lalo na po ang ibang mga politiko, imbes na pag-orgulyan bandera kan Pilipinas,
po ikinakasupog dyan sa West Philippine Sea. Bako naman bandera na gustong kaputan kan iba po niya itong mga senador. Baka buro bandera na sana o banderitas ay indah. Hindi ba niya itong mga senador dahil man pwedeng tiriwalaan yan na mga tao man gan, mga Pilipino minsan pigpaparaburuto pa haram ng mga iba man ang mga kaisipan. Pansadiri sana. Kumbaga, personal na buhay nindan iniisip. Ako so kapakaanan kan mga nagburuto sa senda. Dahil na ba yan natapos? Aning dagos na naman na pinagreklamo sin pinagpantsaranin libel complaint ang news anchor kanasintado sa radyo na si Juo sa balay pambira. Pinapaapod siya kan korte para magpaliwanag sa iyang mga naging malisyosong aligasyon na sin komento laban kay Congressman El Villafuerte. Kung magrumduman si Juo sa balay ang bistado bilang sarong bulgar na kritiko kan mga Villafuerte kay ito pa man asin magkapirang beses niyang nasambit asin pauro-otro na piglalastaran ng reputasyon kan Congressman basado sa iyang managing komentaryo sa saro niyang segment na atsintado sa radyo. Mahiling man sa court order na no motion to dismiss will be entertained, kinakaipuan niyang isumitiran sa iyang counter affidavits laban sa iyang mga pambabatikos asin pangraraot in honra sa complainant. Ay pambihira. Sabi man kan iba, may abogado yan, libre. Tapos sinisaro, parehas lang kamo, mahilig sa fake news. Tapos kita kung narog na kanan makomento kan mga kababayan niya to. Ini mangka si Joe sa bali. Yun na po yan ang trabaho. Kayan ka mo man daw. Kumbaga, yun man yan ang sinumpan kayan. Nagampanan sa naman niya. So, sa iyang trabaho, ano ba man kaya para kung ano-ano naman ang mga komento. Pag-arog na kaya na yao na sa korte, bahala naman sinda kung ano ang desisyon kan korte.
Ingkaminar ka na Environment Management Bureau kan Department of Environment and Natural Resources Bicol ang mga Bicolanos sa ang local government units na bawasan ang paggamit ng plastic. Sigun kay Maria Socorro Abud, Director kan EMBDNR, ang rehiyon kan Bicol ang nakakapag-contribute nin anom na tonelada ka na plastic na basura sa nasyon asin kadaklan sa mga ini ana napapasiring sa mga kadagatan. Katakod digdiliwat na pigiing kaminar kan publiko na bawasan ang paggamit ng plastic asin niapon sa tamang basurahan ang mga ini. Piglilikayan subuot na ang mga nasambitan ng plastic ang mapasiring sa mga kadagatan, salog o iba pang lugar. Pigpahayag man ni Abud ang pag-aapon ng plastic sa mga katubigan ang nakakaapektar sa biodiversity kun kaya kay puha na matapos na ang plastic pollution sa pagikan pagbawas sa paggamit kaini. Ana pagsimbagman sa problema nagpupuon sa kaharungan siringman sa mga tawo na igwang dakulang pagtatao ng importansya sa kapalibutan. Mientras tanto ang pagkomemorar sa 2025 Environment Month ang igwang tema na ending global plastic pollution. Ini nagsiserving pagrumdom sa mga tao na ang pagprotehir sa kapalibutan ang panghabang buhay kun kaya kay puha na puunana sa presente sa paagi kan kolektibong aksyon asen boses. Ini pong pigpahayag paman giraray kana Department of Environment and Natural Resources na poko mas o menos 85% kan similya nin kahoy na pigtanom sa Riyon Bicol ang nakasalbar asin nagtalubo di nagrahay na. Gun ki DNR 5 Assistant Director for Management Services Ronel Astur, importante subot na masyerto ang halangkaw na survival rate kan similya antes ni tao sa mga organisasyon o non-governmental organizations. Huli kay ini nagkukondusir subot sinda ng inspections antes ang pinal na turnover tanganing maasigurar na maabot ang 85% na survival kay ini. Parte ang programa na ini kan Enhanced National Greening Program, NGP tulong taon na Reforestation Initiative ang obheto na maproteheran asin mapreserbar ang kapalibutan. Kan taon 2024 ang DNR nakapagtanom nin 1,125,830 semilya sa mga regular na lugar asin 287,500 sa protected areas kung saan ang kabilugan na numero kaini ang nagpapakol sa 1,413,330 semillas sa haros 2,112 hektarya sa riyon sa anom na probinsya kan Bicol. Mientras tanto, ang comprehensive site development na kinababalihan kan seedling production as in plantation establishment ang nakapokus sa enot na taon na kan NGP. Ang panduwa asin pantulong taon ang pigtagama para sa proteksyon asin maintenance kan planted areas. Ang espasyo man para sa mga similya ang depende sa klase kan kahoy na pigtanom. Para sa mga nagbubunga na kahoy, ang espasyo ang mas mahiwas mantang para sa indigenous trees ang espasyo ang magkahararani. Tapos ini pong pahayag kan State Weather Agency kan Nasyon sa may parte kan pili ka marinosor na posibleng maka-experience nin saro
o hasta duang Baguio and Bicol region ngunya na bulan in Hunyo. Igon ki Ayanel Nunez o IC kan sa Besoa Pili Agromet Station pigpahag kay ni nahuli sa bagat asin pagbabago kan klima o panahon posible ang nasambitan ng raot kan panahon na madaranin mga pag-uuran sa may parte kan rehiyon kan Bicol. Marumduman opisyal lang pigdeklara kan State Weather Bureau ang pagpuon kan habagat o southwest monsoon season sa Pilipinas. Ini ang huli sa low level southwesterly winds and frontal system sa mga nagkapirang parte kan nasyon sering man ang pagluya kan easterlies. Sangon yan, padagos ang pangapudan kan opisyal sa publiko na perming monitor ang weather conditions kan panahon tanganing maging preparado sa oral daw. Pero inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares sa sinman si Kingsi tuman sa Metro Manila. Lado technical si Chabe na obra, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sa indong ding sawang pagantabay. Sa inman na sulukan rin kunad